sobetha mina ngevesi. Amen. Kanti wena awuzange uzobethwa ngevesi uze kuThixo. Izwi kaThixo eli. Amen. Ake nashumayela kweminyaka atsho everyday nathi mnanza ngushumayela ezitulweni. Yoshumayela phi? Ebantwini. So noma zikhona izithulo thende kuzo thenda phi? Ebantwini. Amen. Sawubona zani. Sicela Thixo uba asinike amandla okunyamezela. Amen. Ngoba siyayazi uba if sanyamezela ngelilanga sosindiswa. Amen. Sebazi ngamaXhosa sidibeze ngavese amaXhosa uba ukunyamezela enkolweni umvuzo. Amen. Yabo le ndawo sifunde kuyo yona uverse 13 uphinde umfundi uthi ke onyamezelayo ayithi ke abanyamezelayo. That means wena usujonga uba ingabe uPosters usanyamezele na? Nyamezela wena. Nawe usujonga umyela ngabe usanyamezele na? Nyamezela wena. Ngoba ayithi ke abanyamezelayo. Ithi ke onyamezelayo. So if yena ufuna ukudineka ukunyamezela ayithi nawe dina ukunyamezela. If mna ndidine kumanzi ushumayela ayithi usevuya madinwe naye. Manithi kazithi hayi ndibeke naye ndidine ndiyalala aphakame na. Jesus. Yebo sakuwe. Ecausa usifo. Andinokwazilisa ukunyamezela. Uyiyeke la ekhaya. Because prepare no boss man shop night. Yabo. Uzo wena bayo kwimoto ushumayela. Muthi funa zami umfundisi apha andikhonzi ngenxa kamfundisi futhi ushumayela izinga Thixo apha ukutheni ufundile unyamezela. Mna ngathi ngisalele phendlini ndiphakanyise laa nto uba bendithe umntu lenyamezele uthi ngeke azaphangela aqale konzima ukutheni unyamezela ivukela vese ndihlahle ingubo thini ndekozini. Amen. Ngoba ngilanga ngoba ngidasuka phaa entabeni wafika qala yena ndafika mvambo awumuzima ukuhluma manje ngoba ndeni nyamezela fika. I love this. Amen. No uyabona ke ndimvula ibulali mntu phumwana ngokunethanga uteni nyamezela. Nobo lenqanqazi langa lathi zilanga libulali mntu phuma ngoliqanqazayo ngokuteni unyamezela. Yes ba ngeta siCovid kanti kwakho abantu abahlala besayisini abayifule ngenyawo. Baba ifule ngenyawo linto. Balonto le. Xa ube ufule iCovid ushiki uyilibali iCovid. Kodwa ulimbi yakwazusuka besayisini ayephi? Ufuleni, none Covid ufuleni. Uyayigqitha iCovid ayilibali uyapi? Ufuleni. So iCovid kufusele kakhulu. Uko yifasa drip sense. Inkonzo yabo lika Bishop ile ekuyazi uyengenyawo phi ekuyasa. Amen. Thina sikhule ngelo kuka abantu abamaziyo nxa elizwayo. Imoto ikhona hamba inyawo. Apha emazweni sebekhona sebengaphakathi abe bakhula kwazihlaba khona hothi. Bambe nyawo. Bebeze ngenyawo bona. Ufika kwabo bakhula uzohlangweza bathini? Bathe nyawo benkonzweni. Uzajokela ilanga lezile nqanqazi bavala emnyango indawo oqala. Uthisa ngawo phinde uvala emnyango. Banyamezela maziyo. Aphinde banyamezele banxibe impahla ezikhaze ngazo ecaweni yabo. Agqiba akhuphe isuitcase ngathi lebheke emagqwetha. Akhuphe izambatho phaa. Lenqanqazi langa. Anxibe isambatho ngokutheni uncikisile. Omnye anxibe ijoyi. Ufana ifestile, kuvala emnyango. Akhona le nto ifeka yinto kwayona leyo. Ugqiba kwalo nqula zinto ajikeleze bekoza lapha yathi nzima. Inyamezela. Enzela nto amazweni ngotheni? Anyamezela. Ipho umnyamezela uzawuphuma umnyango. Unyamezela eziyoni. Uphuma umnyango ushiye lokho. Funa abantu unyamezela eziyoni. Kodwa phaya kuba kumfoma ngasemnyango nakubhoza. La mfaka azovuma baphume lo indawo ekhaya. Uvele lapho ongena. Evulele. Uba kawuvulele uba ngaphandle uthe wahlabela ingoma kumqhoza kakhona oko. Wahlabela ingoma yathi uza kuvulela yebo. Manje ngokuvala emnyango futhi. Hayi. Kwanyana nje kwizi babe balakhola impembe ukuthi laba ngaphakathi computer. Konke uyizwe andakhohlela.
Yabona yathebula ngenyamazelo okunjalo. Jikeleze pha ijikeleze zokulishumayele. Jikeleze zokubuleka impepho. Khulu abantu. Utheni? Unyanyazelo. Anyanyazelo zyo. Amen. Nalo kunyamazelo bazalwane. Amen. Masinyamazelo ude busekugqibeleni. Amen. Masinyamazelo ude busekupheleni. Amen. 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 Sofana umvuzo. Amen. Sofana umvuzo. Jesus. Ithi ke onyamezelayo kwade ngoba sekupheleni. Kunjalo nje ayide ithi bese kufeni, ide kupheleni. Nokuphela ixesha lakho lonyamezelo, uthi kothini uzakusindisa. Nokuphela ixesha lakho lokuphila, uthi kothini uyakusindisa. Ithi lowo uyakusindiswa. Amen. Ayithi abo ithi lowo. That means umuntu usebenzele usindiso lento lomphefumulo wakhe. Amen. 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 So if ngiyabona umama asafuna ukhonza, utata akafuna ukhonza, lokhu akafuna ukhonza wena, awunje konzeni. Amen. Ngoba ukhonzeli uya, akhonzeli mama ukhonzela bani? Vela imama. David utata no andisiye. Amen. Kodwa Yehova vela wathini? Wangithola. Ngoba ukhona umfana wedlala i-keyboard apha, kodwa ngusiyabonga. Utata wayekhonza akasakhonzi, umama wakhe wayesindisiwe akasindiswa kodwa siyabonga athini? Yakhonza ikhona ekhonzeni akasindiswa siyabonga. Ngiyayibambile insindiso. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kunjalo ikhona into endifikele kakade umxelo siyavuya. Hallelujah. Amen. Ngenxa usewe kude. Hallelujah. Amen. Babe msana yenzeka. Amen. Yena afikela yenye into kade sebenzitheka ngento kabonesa ba uyazi ba uThixo uleceke ubona ngosiyabonga. Amen. Amen. Konke khandi ilindele lonto le. Amen. Amen. Ingamaxa umisiwe uThixo enze umsebenzi kaThixo ubani? Usiyabonga. Amen. Amen. So ngilanga uJobe ukusebenza bani? Siyabonga. Amen. So kuzixozela injalo ngoba. Amen. Amen. Lowe asenze uThixo. Hallelujah. Amen. Kodwa nje kuba belapho eseyikhona into eningi ayenzayo. Amen. Nje ube kude. Hallelujah. Amen. Ndicela ngayo. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Sawuthana zazi sicela amazokhini wokunyamezela. Amen. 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 Abanyamezela abantwana bakho, unyamezela ifamily yakho, unyamezela ibandla lakho, unyamezela abantu bokuhlala umntwana umyeni wakho nje ukuzithanda ngokutheni unyamezela. Ngokuthanda lathini liyenyamezela. Umthanda umntwana ngobonayo ba akenzele ukufuna ngayenze ngoba uyamthanda unyamezele. Ngokuthanda lathini liyenyamezela. Amen. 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 Usinyamezele. Amen. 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 Uboma nguye onosileyo ayindimo wrong befuna ngoku ndimphakamela ndimphambanele bantu kuba wena ufundisiwe kwenzele uba kuthini unyamezele ngoba unyamezela ukhona unyamezela. Amen. Amen. Nyamezela. Amen. Nyamezela itsho efemelini yakho ngoba usister wam brother wam akenzele ndithandayo okanye ndifunayo okanye into besigqibe kuyo kodwa unyamezele ngoba ngobhuti wakho okanye usisi wakho unyamezele. Amen. Unyamezele. Amen. Bakhona abantu basekhaya sasibheke sithobele ngoDisemba kuhleli ngomakazi wethu wokugqibela bafike bamoza belalini zange bathi basifikile eRhawutini because bandimoshile. Amen. Benza into engazithandi nengazifuniyo baxolwa ungaphinde bathile nam kwenza kodwa bengabo babuyela kum yaphinde wamkela ngoba nditheni inyamezele. Amen. Anyamezela futhi. Amen. Kanti masinyamezeleni. Hallelujah. Amen. Sisonke sakuthana zansi Thixo sicela usinika amandla sikwazi unyamezela. Amen. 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 Vala bhaka lapha. Nansi sibela goza pha. Lo ngimama ugoza wethu. Amen. Mama ugoza. Goza wadiamba. Sinyamezeleni. Amen. Hallelujah. Amen. So thank you basini. Nyamezele. Amen. Amen. Izaba phambili sinaso. Hallelujah. Sinyamezeleni. Amen. Hallelujah. Amen. Kanti izale Bible yakho. Hallelujah. Bible yakho. Hallelujah. Sinyamezeleni. Nganyusa lapho nje mpa. Ngahlala phansi siyakhona. Ngapha kule ndawo. Faka lezi things ezidala ngazi. Hallelujah. Amen. Nyamezela. Saba. Hallelujah. Ngathi amen. Amen.
Beloved, for the channel, hallelujah. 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 Praise God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Sakena zansonga hallelujah. Uthi Thixo ngicela ndingamandla onyamezela. Uthi Thixo ngawundenze ndikwazi unyamezela. Uthi Thixo noba uye kafika lonke ngomso nami ndinyamezela. Amen. Kodwa uthi ke Thixo ekunyamezeni kwam mawundisindise. Amen. Mandifumane usindiswa. Amen. Amen. Uthi xa unyamezele kwam mandiwuzuze umphefumlo wam. Amen. Amen. Ngoba xa unofunda uLuka kwezi vesi sifunde kuzo. Amen. Kanjani ngale kaLuka ivesi. uLuka 21 uvesi 19 uthi onyamezele uyawuzuza azuze impilo umphefumlo wakhe ungavula alahlekelwe umphefumlo wakhe. Amen. Amen. Ngoba abantu bayazifumana abantu balahlekelwe yintoni? Ngumphefumlo. Kodwa uLuka 21 verse 19 uthi unyamezele ulinde. Hallelujah. Amen. Uthi uyawuwina uyawuzuza ntoni? Umphefumlo wakhe. Amen. Amen. Icacile bakhona balahlekelwe yintoni? Imiphefumlo. Kwazi bengakwazi uthini? Ukunyamezela. Amen. Amen. Sisaze sithi sele sikwazi ukuthini unyamezela. Sizuze, sisindiswe, siphile, sifumane imiphefumlo yethu, sibe nobomi naphakathi, sisindiswe. Uthini? Unyamezela. Amen. Amen. Osasiyinto ke la ngithina. Ndandibe ndiyile. Ndibeke. Kodwa ngothi amen. Amen. Ngenye imini ndaqonza xa ngathi hey asho ntombi ihlula kale. Amen. Ngagodu. Amen. Kodwa habo Luka kodwa Luka. Amen. Utheni xa ithokuwa wale ihlula. Kodwa wani ngubela abantu. Kodwa ngoba ngubela abantu. Umnandi abo sinomngcwele lo ukuthengana. Hayi ngabe ngaba xa ithokuwa izawani. Kodwa xa kubetha kuwe lokho kunyamezela. So ube ayisho unyamezelo ukuthi ube hayi bebola wena ngokufaka izami. Amen. Ngenqatheli ngiyamezela ayisho amen. Kanti ngingazange asho ngoba ngikuthi nawona nguriwani. Yena ngithoyo wena nto hey ngiyifuna. Wala usumalela ayisho kuwe. Inyamezelo. Ugalele xa ithokuwa unyamezele ugalele nowi yabenza lo hayi awinoko ngokuthini unyamezele asithangaze nathi ukuthi unyamezele abantu bathi yakhulu abantu uzawenzela ungaye ngokuthini unyamezele abantu bathi unyamezele. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Asithanze sonke egameni likaYesu Kristu ngokwelwe. Siyabonga Jehova namanje onke. Ngegama likaYesu Kristu oyingcwele lokuzihamba ihamba nayo. Elonge zeBhayibheli umiyo yakhe ibizwa ngayo kodwa befunda kuye. Elonge zeBhayibheli esekozweni esinayo ngokwabo. Thixo bake yini yam apha ngaphakathi kunayo ilahlekile ngalaphakathi manje. Ikhona ingekho le meko. Ngoba eningizimu sisebenza angaphinda ahlazeke umoya oyingcwele unyamezele kuyo lezinto oko kuwe namandla kodwa ngayo Jehova usindise ngayo bekumenza Jehova usele angajaniswa angajami angachazeki angawi angakhuzuli engomyeni lezi. What I know is as long as I speak Him, I feel the hand, the power, the protection, the favor, the grace, the power of God, the favor, the mercy of the Lord, the blood that will cover her, the mercy that will protect her. God, God Almighty, I pray that as long as you're present with me, as long as God will say, I will say, as long as I'm down in the air, what's older? I don't know. Amanda, obiela abaprofeti. Amanda, obiela abapostile. Sinika amandla onyamezela Jehova. Sinika amandla okuhlala silinde Jehova. Sinika
amandla okuphumelela Jehova. Sinika amandla okufuza wena. Egameni likaYesu. Sinika amandla okuthwala Jehova umqabulezo. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Loba sithandona sinyamezele. Ngegama likaYesu. Sinyamezele sizuze kuqo wethu. Ngegama likaYesu. Sinyamezele sisindise. Ngegama likaYesu. Sinyamezele sibone okuhle. Ngegama likaYesu. Sinyamezele sisindise. Ngegama likaYesu. Sinyamezele Ngegama likaYesu. Sinyamezele sisindise. Ngegama likaYesu. In the name of Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. But God was not to 9 feet, the COVID. The car was not to 10 feet, half. Hallelujah. Amen. The coin is as a similar. Hallelujah. Amen. Maybe it was yes, question. My little stage. They will do it. They will not pagade. Amen. Amen. Vamos a chamar com o Deus. God bless you. God bless you. God bless you. Amen. God bless you.